Ацы аз Мӕздӕджы районӕн федералон программӕтӕ сӕххӕст кӕнынӕн радих кӕндзысты иу миллиард сомы. Уыйбӕрц фӕрӕзтӕ йын фыццаг хатт радих кодтой, сӕ фылдӕр сын бахардз кӕндзысты ног фӕндӕгты арӕзтадыл. Ацы хъуыддаг районы ахсджиагдӕртӕй иу у. Уыдӕттыл Битарты Вячеслав ныхас кодта районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныхасы бар нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликсӕн. Винограднӕйы хъӕуы культурӕйы галуаны къух бакӕнӕн нӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлдмӕ ардӕм ӕрбацыдис бирӕ адӕм. Дзурынц, цы фарстатӕй тыхсынц, уыдоны тыххӕй. Зӕгъӕм, фосхизӕнтыл. Бирӕтӕ дзы бахуым кодтой ӕмӕ адӕм сӕ фос цы ранмӕ аздахой, уый нал баззад. Давайте я министру природных ресурсов поручение дам, чтобы то, что касается земель лесного фонда, предоставляли вам возможность пасти скот там. И не трогали больше. И ни одного клочка пастбищной земель, чтобы больше не переводили. Во всех населенных пунктах. Хурыхъӕуы цӕрджыты тыхсын кӕнынц газ ӕмӕ интернеты фарстатӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бафӕлладысты сӕ хӕдзӕртты сугӕй ӕндзарынӕй. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уыцы сӕрниз бахастой 2002 дыккӕгӕм азмӕ конд паддзахадон программӕмӕ. Фадат куы уа, уӕд ӕй фӕраздӕр кӕндзысты. Проблемы эти известны. Я надеюсь, что мы дорогу, которую приступим в этом году к строительству, надеюсь, в ближайшее время, которая пройдет Моздок Владикавказ через вас, населенный пункт, через Хурикав, это, я думаю, что оживит, оживит жизнь в Хурикаве. Фембӕлды ма ныхас кодтой ӕнӕниздзинады фарстатыл. Зӕгъӕм, чысыл Малгобечы ФАП-ы тыхсын кӕнынц бирӕ фарстатӕ. Бӕстыхайы бынӕттон сывӕллӕтты раздӕры рӕвдауӕндоны хъӕуы йе сцалцӕг кӕнын. Уӕдӕ дзы хъармгӕнӕн системӕ дӕр нӕ кусы. Арӕх дохтыртӕн сӕ бон нӕ вӕййы сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ ӕркӕсын. Битарты Вячеслав бахӕс кодта ацы фарстайыл сӕрмагондӕй бакусын. Хотя бы какой-то косметический ремонт пока сделаем в этом ФАПе. Если он у нас не стоит нигде, ни в программе, ни в других там документах, чтобы хоть какие-то условия для работы были. А на 2020 год давайте мы рассмотрим строительство нового ФАПа. Притеречныйы хъӕуы цӕрджыты та тыхсын кӕны тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕйы уавӕр. Арӕх рынчыны ласгӕ асӕтты ӕмӕ фӕндагыл баззайы. Когда мы ломаемся ночью, мы ищем людей, которые нас будут, как говорится, с толкача заводить. Толкать. Фельдшер толкает скорую помощь, это просто смешно. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз Мӕздӕджы район райста тагъд ӕххуысы ӕртӕ ног къареты. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу хӕдтулгӕ арвитдзысты Притеречныйы ФАП-мӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма абалц кодта Павлодольскӕмӕ дӕр. Уым Черноярскӕйы цӕрджытӕ хъаст кодтой, социалон объекттӕ сӕм фаг кӕй нӕй, уымӕй. Последние, грубо говоря, лет 20 к нам никто не приезжал, никакие работы не проводились. Нету ни одной спортивной площадки, нету ни одной детской площадки. Молодежи просто-напросто негде проводить досуг. Битарты Вячеслав бабар кодта адӕмӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ хъӕуты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Уымӕй уӕлдай ма йӕ ныхасы бафиппайдта, хи хӕдзарадты райрӕзтӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй араздзысты, суанг хъармуаттӕ дӕттынӕй дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уыдис Мӕздӕджы дӕр. Цӕрджытӕ сӕ хъӕстытӕй иу дӕр фӕстейы нал ныууагътой. Зӕгъӕм, Троицкӕйы хъӕуы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ йӕ ногӕй раивӕг нӕй. Уымӕй уӕлдай ма районы цалдӕр хъӕуы нӕй ӕрдзон артаг дӕр. 140 километров сетей водоснабжения надо менять. Это более 1 миллиарда рублей финансовые средства. И сказать, что район или республика в одночасье и за один год это сделает, действительно, это десятки лет образовывались проблемы, 50-х, 60-х, 70-х годов стальные вот эти трубы, они уже пришли не в годность, их надо будет менять. Мы будем, и очистные сооружения тут того же требуют внимания, которые вообще нету. И мы будем, начиная с Моздокского района. Адӕм ма хъаст кодтой Мӕздӕджы районы сӕйраг рынчындоны хостӕ фаг кӕй нӕй, ууыл дӕр. Бесплатно сходить к врачу и, может быть, даже полежать в больнице можно, а вот бесплатно вылечиться там, скорее всего, не получится. В начале года получить лекарства шансы есть, потому что они из республиканского фонда приходят. А вот к концу года у нашей больницы не хватает медикаментов, ну просто потому, что больных там много, а выделяют их маловато. Мы задачу ставим всем, особенно районным больницам, чтобы лекарствами были обеспечены. Тамерлан Казбекович, и чтобы лекарствами были обеспечены все больницы. Особенно Моздокская районная больница, которая обслуживает огромное количество людей. И мы обязаны это делать. А вас, как депутата, и смотря на вас, что неравнодушного молодого человека, тоже попрошу. Когда такие случаи бывают, вы возьмите вот телефон горячей линии и, пожалуйста, сообщайте мне лично о том, что в больнице нет лекарств. Хорошо, спасибо. Ӕмбырды ма Битарты Вячеслав фехъусын кодта, мадӕлты республикон капитал фидын кӕй райдайдзысты, уый тыххӕй. Чи нӕ райста программӕйы фӕлгӕты, уыдонӕн сӕ дыууӕ азмӕ ӕххӕстӕй бафиддзысты. Уый тыххӕй республикӕйы бюджетӕй радих кодтой 80 милуан сомы. И с этого года этот капитал будет выплачиваться. Извините, а те люди, которые вот в этот период заморозки попали, они их получат? Ну, естественно, вот те, кто с момента принятия закона и на время действия закона, то есть вот до 1 января 19 18 года, по-моему, значит, родились дети, за них каждый получит за третьего ребенка 50 тысяч. Мӕздӕджы районмӕ республикӕйы хицауад уӕлдай ӕргом здахы. Йӕ райрӕзтӕн радих кодтой 1 миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы. Ацы аз горӕты сараздзысты ног скъола. Бынат дзы уыдзӕн 500 скъоладзауӕн. Луковскӕйы станицӕйы фӕзындзӕн ног рӕвдауӕндон 150 сабийӕн. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта фидӕны районы ног хӕстон-патриотон хъомыладон центр кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Фӕсивӕдӕн куыст кӕй нӕй ӕмӕ куыстагур сыхаг регионтӕм кӕй ацӕуынц, уый бирӕты тыхсын кӕны. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы фарстайыл хъӕуы иумӕйагӕй бакусын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма фембӕлд Хъызлары цӕрджытимӕ дӕр. Хъӕуӕн ламидоны лӕсӕнтӕй тӕссаг кӕй у, зӕхх ӕлыгдзаст кӕй у, уый тыххӕй хӕдзӕртты къултӕ афаз вӕййынц. Уымӕй уӕлдай ма культурӕйы бынӕттон галуан дӕр у цалцӕгкӕнинаг. Хъӕуы фӕндӕгтӕ дӕр уӕдӕ афтӕ. Битарты Вячеслав ӕмбӕлгӕ министрадтӕн бахӕс кодта уавӕрыл сахадын. Предгорныйы хъӕуы цӕрджытӕ Битарты Вячеславӕн бузныг загътой, ног дондзӕуӕн хӕтӕл сӕм кӕй бауагътой, уый тыххӕй, ӕмӕ ма дзы курынц сывӕллӕттӕн ног рӕвдауӕндон саразын. Мы сейчас определяем, вот мне район представит совместно с вами, представьте, то ли такими путями, о которых вы сказали, то ли участие в федеральной программе, но садик мы обязательно будем делать, строить в Предгорном. Хъызлары та аразынц рынчынтӕ боныгон кӕм уыдзысты, ахӕм ног амбулатори. Ифтонггонд уыдзӕн нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Поселок Калининскийы республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй сывӕллӕттӕн фӕзындзӕн хъазӕн фӕз. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав скодта хатдзӕг. Райхалинаг фарстатӕ нырма бирӕ ис ӕмӕ сыл хъӕуы ӕмдыхӕй кусын. Пелиты Сабина, Брытъиаты Феликс, Мӕхъиты Батырбег, Хъодзаты Зауыр, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.